So yun guys, nagaduti ko nagadubungan na ti ko ada tarong da puskol sana guys. Ano jay kanji baba nakita ni guys nagadupay bunga na niya nagado ano jay kanta na jay. Oh, hello ka na kanyadan hello. Yun guys, panakano kita ni Bako. So yun guys, dati kami kuan hanging bridge. Yun. Ano nakano kita ni Bako. Sa panmi mo lang kita ni kuha ka absat ay kalding na ay bolos media ay suro. Balik ko kami kabsat no malsalog kami kapang kami di ko Solano basta makakita tibak ko ato kay kayat na gadi loader back ko dump truck. Ako wala naman bag ko dito. Nandun Ah? kay kayat na ti ko ngay kakabsat oo bakit kita tigay karkara tabak ko. Takam kapok-focus na kami kapok-focus na ako hindi nagatidog na buhok nan saan? Ayun na o tignan mo excited le na paano wow. Jadi galit sila dyan, magagalit sila. Hey guys, naglawan. Papa dito tayo. So guys, parang kita ni kalding. Kita ni kalding. Pitak. Tertak. Ayan guys, magbakon. Kani naglamis si Danom. Kani kita ni kalding manan. Baka naganaken. Baka madipan. Tabiro kin me. Wala dito. Ito yun ikal kalding. Madi kami nga makikadkadwa kanyada da gito eh. Sumensina da. Kami papa, kami alis, sama-sama ako. Kasi gaya ako sama dun oh. Kabirukan, hanapin mo. Yan guys, madi may mabirukan. Ano talang banda na to dayay. Ay di samat. Ano to eh. Datay kubsat. Dakkel boksit na. Naamo pa lang. Wow. Buhat mo. Harap ka dito. Naamo pa lang nga magajay da duma guys. Sige dati to eh nawanin matagwa. Tanda na ka nakatin. Tahan to manara eh. Balik kan kakabsat. Pang kami jay baba. Tigit ka rin lang di baba. Maka kangan kita no dapat lagi pagpakpakatan mit iko jay. Iigat.
Dati banit kami, hindi nga nagatang tayo. So, papantay kita mo pa. So, dapat niya pagpakatan tayo dyan, no? Hanggang nakagaburan, hindi naglayos. Pantay pakatan mo pa. Man-mano kami tiigat yung kapsat, man-mano ti makalaala. Jai pa ibaba guys, jai baba jai. Pati pang kitaan. So ayun kakapsat, dati nakita nga masida ito yun eh. Yung basit mo at man-mano. Parang ada makita tayo damdama, galak tayo. Tanay. Kalunay. Nabasit. Ado pa iti kwatoy kakabsat ti ipakpak ko. Makauma matipakom. So nga pa, no dati kay bisita may umay dito yung kakabsat tayo eh. Sadya yan alam ipako isuda ta. Kasi tayo gamay kanayon nga shoot isid sila. Tane. Hindi masakit ay. Kalunay. Kalunay ti igid karayan. Basit mo ngamin. Kita tayo petinayo na damdama. Bali asidig tayo kakabsat talang ni. Sa banda baba. Dapat di kaya dalom ita nga pagpakpakatan tayo ti ko ha. Iti baniit, pang-igat. Pandiit, papa? Oo. Pandiit? At dami may pakatan mo po ah. Malam. Medyo nasapa pa imay. Papa lang mo. Nalaro ka dyan? Eh. Dan sama tao dyan. Ay da, korporyensyon dan kakabsat. Bugyedan eh. Sarsarupin da. May korporyensyon da. Bawal pa ay ito yung kagsar. Ay. Sarsarupin da mo tayo. Makatay. Papa, punta tayo doon? Ligo tayo? May dati ko ada bukatot da. Banban sila papa. Aja ini na naara da. Kita kata ayan may mula kakabsat yay, anda surong. Okay, kakabsat, madi kami nagtulo yan. Sarasarupin damit, kurkuryensyon dapay. Actually, ko kumadya eh. Bawal ko ma. Happy birthday! Kali pang kami na pagkita damdaman nga sa dapat yung kamaisa dyan banda baba. Pawit kami, nagpapawit ato yun nay. Papa, May ka, halika na. Sa labay? Papa, sa labay. Oh, sa labay daw kami. Yeah! Pala sa dalo. Met. Sari-sari pindamat. Bali ito yung kakabsat yung pag-alalan. Ayuti ko ah. Ti sili. Sili? Natan eh. Basit ti bunga na. Ang galatan sa? Papa. Papa, wala tayo? Wala yung sanito. Ito yung kakabsat yung ko dati nga pagkakwanti ko. Happy birthday! Happy Kalding. birthday! Papa, dun tayo sino kung... Sige dati nga pagbalbala yung ti kalding. Yung kuhan, awanan dito yung tako. Inyakar may suda dyan banda surong.
sangat atin. Ba? Hindi nga ito na ating kakabsat kasi hanging bridge lang. Surot-surot. Kada lang kinita di bakko gamin tatay ato eh. Sige. Sige. Hanging page. Mati na ka. Kira niya kinasulpang na. Awit kami pabalasi kami sa ulsa. Ito gaya mayan may kakabsat kit ko. Napalikaawan ti bantay. Kita ka di surong. Bantay. Kita ka di likodan. Bantay. Tibangir. Bantay. Isang wanam. Bantay. Para palpalikawan kami tikwat to eh. Bantay. Papa, yung holding natin oh. Oo.